القرآن يجيب القرآن، نسينا القرآن والسيف. سلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. تكبير الله أكبر، تكبير الله أكبر. After consolidating their power base in Syria, the group known as the Islamic State set about creating their caliphate. Hardline, religious, and recognizing no borders. دارات رحاها يا عراق وش بقى عاد ما يرد الحق غير القتال سلوا والنصر من جوف الأغماد ولا الصليب اللي غدا بن حلالي. In June, they began a rapid military expansion into Iraq, pushing the army back to Fallujah, just 45 miles from Baghdad. Within a few weeks, they were in control of huge areas of two countries, shocking the world at the speed of their advance and the ease with which they brushed aside an American-equipped and trained army. Vice News was taken by IS fighters on a journey nearly 200 miles from their power base in Raqqa to what used to be the Iraqi border and is now part of the Islamic State. أنا من بلاد الشام، بلغت من عمر أكثر من 28 سنة. أول مرة أدخل أرض العراق بدون جواز سفر. أنا من تونس وأول مرة أدخل العراق من غير ما أستعمل جواز سفر ولا تأشيرة ولا شيء. والآن أصبحنا في دولة واحدة هي الدولة الاسلاميه والخليفة أمير المؤمنين أبو بكر البغدادي. The Caliphate currently occupies around 35% of Syria, including most of its oil-producing region and a large part of Sunni-dominated Iraq. Some estimates suggest IS now control a 35,000 square mile area, equivalent to the size of neighbouring Jordan. Senior Islamic State leaders were keen to show us how they were literally dissolving borders. حاليا الآن والله الحمد والمنة نحن الآن على الحدود ما بين أرض الشام وأرض الرافدين ولله والمنة. هذه أرض الشام أمامكم ولله الحمد، وهذا التركس أتينا به لفتح السواتر وفتح الطريق أمام المسلمين ولله الحمد والمنة. ها طبقنا وما نبتغيه وهو الكفر باتفاقية سايس بيكو. Nearly 100 years ago, Britain and France divided up the region that was once the Ottoman Empire. Strange as it seemed to be getting a history lesson in the middle of the desert from a hardline fighter, the Sykes-Picot Agreement is key to the anger and rage of IS. Just a few weeks earlier, this was a checkpoint manned by Iraqi soldiers. Then IS overran it. As is common, they filmed the action and published the results. بإذن الله عز وجل راح نقصف رؤوسكم قطع بالسكين بإذن الله عز وجل. دولة الإسلام! دولة الإسلام! دولة الإسلام! With the Iraqi army nowhere in sight, people were free to move back and forth, crossing what used to be the Iraq-Syria border. سبق انك وصلت المناطق استخدمت هذه نقطة الحدود؟ قبل؟ نعم. لا ما نقرب لي. وليش الآن دخلت يعني؟ الحين والله بسلامة الدولة الاسلامية. أنت الآن عراقي ولا سوري ولا من الدولة الاسلامية؟ لا سوري من الدولة الاسلامية. منين جاي حضرتكم؟ ايه من العراق من بعاج. أول مرة بتيجي بعد فتح الحدود؟ والله تقريبا ثاني مرة جينا. ثاني مرة. كيف لما تفوتوا الحدود في أي حدود؟ قبل ما نقدر أصلا نسور بالحدود. والحمد لله يوم الله جاب المسلمين وفتحت صارت ديار المسلمين ديارا واحدة، لا فرق بين عربي وأعجمي إلا بالتقوى. نحمد الله ونشكره ونتمنى إنه الوضع يسود إلى بغداد يصل، ومن بغداد إلى الأحواز. الملك إيش سوى لنا الملك؟ كل شيء ما سوى. أصلاً سوريا إحنا بسوريا ابن وأخت وخال وابن أخي ما حصلنا كل شيء، ما نقدر نشوفهم إلا إنك بالجيش الصفوي. إذا ما أنت بالجيش الصفوي ما تقدر تروح على سوريا. قبل الدولة وخلال الدولة؟ والله قبل الدولة المعاملة كانت فاينة سيئة،
وحاليا المعاملة جيدة ويانا حيل ومرتاحين والحمد لله يعني. ها نحن الآن نمشي على الأقدام ولله الحمد والمنة، قادمون من أرض الشام إلى أرض الرافدين. هذا ما نبتغيه وهو هدم الحواجز وكسر الحدود ولله الحمد والمنة كما وعد شيخنا. بالله عليكم، لو أن أحد الدول الكافرة أو النصارى أرادوا أن يقيموا كنيسة ويتعبدوا فيها ديانتهم الباطلة الفاجرة، هل كان أحد يردهم عن ذلك؟ هل كان أحد يقاتلهم؟ هل كان أحد يمنعهم؟ لابد نحن المسلمين، نحن الذين نريد أن نقيم شرع الله في هذه الأرض. والله الذي لا إله إلا هو، لا يقام شرع الله إلا بالسلاح. Throughout July and August, the Islamic State continued to expand, making significant territorial gains. They were now in control of a major dam, oil fields, and well armed with looted weapons and bundles of cash to fund their ambitions. It also appeared there was no one in the region capable of curbing their advance. IS routed Kurdish Peshmerga forces, sending shockwaves through the international community and creating a flood of refugees as thousands of Christians fled for their lives. A massive humanitarian crisis has developed, with over 30,000 Yazidi Kurds trapped on a mountainside, surrounded by IS fighters. This sparked calls for international action to avert a potential genocide. When there's a situation like the one on this mountain, when countless innocent people are facing a massacre, and when we have the ability to prevent it, the United States cannot just look away. Nearly 3 years after withdrawing from Iraq, President Obama ordered US military action against IS, as well as a humanitarian mission. The bombing may relieve the plight of the refugees, but it has so far had minimal impact on the Islamic State's military capabilities. While no one knows exactly how to deal with the escalating crisis, the fighters of the Islamic State grow bolder by the day. وعندما الآن اجتزنا هذه الحدود لم نجتازها من قبل جوازاتنا، أو كانت جوازاتنا هذه أسلحتنا. أبى من أبى ورضي من رضي إلا أن نقيم شرع الله في هذه الأرض وعلى هذه الأرض. والصلاة والسلام. تكبير الله أكبر، تكبير الله أكبر.